Díomh, is me Sean. Tá mé chéad bliain an seo mar bhainisteoir urlár ar Ros na Rún. Bhí nachraic an caiith mé rá tainíonn an job go mórlam. Gachtain nach profisiúnta cumasach. Agus dói an tain aibh atá agam ná gur brálam an job a méid sin. Uaireanta bíonn sé cinál... Bíonn sé dachar am an job ága le mí ag deir an lá ibre. Yeah, just in Ravalganis. No. Brunner, ní am use much fans a rack shot so just for rail shin. Agus just trade deer garage stone shot. Yeah, no, Lord. August air action, August fan second ish now, August air action, it's straight left all. Fan second ish, Young knock Ray. Just gan ála bhí an bhíon siúlpa na haibhre tháinig seántear siúrálam gan na fónúsáid na bhí tras an bmhthir bhí seáil action goon. Yeah, just gan áis. Okay, ar Aaron Hall Terrace go dtí an Lecras, Just Cún, agus... Well, chuir na suits ceistrim san agalh cinsirt duine mé hain, cinsirt oibrií mé hain. Agus dúirs mé, well, ar ná tá mé dígrasach. Tá mé go má déile le daine, agus tá mé dígrasach. Okay guys, reset here and cup on Taylor Riddell. Well, even nóméid agad ar an set leat hain, I mean, tá tú gcónaí chomh grathach, agus má tá tú just a ligeis de scín ó de a seafóid, siad bheith tú a dribbleoid. Agus is dóigh ag dearan le mar bhainisteoir urlár an seo ar Ros na Rún. Tá sé tábhachtach cinál grábh don urlár. Lacht an airtais gur míle mágéis ucht an anmachan. Stelcha go léironn sé go bhfuil réalt tíbhíor gan ceamar freisin.